Ve suhˍ nyi nyi, ve suhˍ nyi nyi oˬ hkeh sehˉ bawˬ ve nyi ma, ve cawˬ ve teˇ hpaˍ liꞈ nyi cawˬ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ ve suhˍ nyi nyi oˬ hkeh sehˉ bawˬ ve nyi ma oˬ, kawꞈ nyi a suhˉ htaˇ yiˍ lo chi nyi a nawˉ g'awˬ la g'a lo ve cawˬ ceh geh shu teˇ hpaˍ ngeh cawˬ ceh yaꞈ hkeh teˇ hpaˍ awˬ leh teˇ tuˉ vawˬ te leh na lo gaˬ lo hpu lawˬ hk'aˬ hkiˉ miˬ a leh ve geh shu maˇ taˍ ve leh g'a lawˬ hk'aˬ hk'aˇ vawˬ miˬ ve a leh ceh lawˇ hkeh maˇ taˍ ve a leh yaꞈ nyi ve kaꞈ g'a leh ke chi ve a na teˇ tuˉ vawˬ te leh yaw a hoˬ. Ve suhˍ nyi nyi, kawꞈ nyi a suhˉ htaˇ yiˍ ma lo chi nyi a nawˉ vawˬ la g'a ma lo a suhˉ hpaˇ beˬ a heh oˬ chi nyi a nawˉ vawˬ ma yaw a heh oˬ mehˍ yiˍ ma oˇ mawˬ te vawˬ k'awꞈ jaˇ ma bon shuˉ kuˬ ma leh haw leh a suhˉ hpaˇ beˬ yeˬ la ve oˬ mehˍ a nawˉ vawˬ la g'a lo laꞈ shiˉ kaꞈ yaw sheh awˬ leh shaˍ maˇ miˬ te sheˍ miˬ te kawꞈ pehˍ ma vaˇ shuˉ vawˬ hkeh maˇ pehˍ haw leh teˇ tuˉ vawˬ yaw la ve oˬ mehˍ ve suhˍ nyi nyi oˬ hpaˇ yaꞈ kaꞈ kehˬ a liꞈ nuˬ maˇ duˬ kaꞈ kehˬ a liꞈ nyi daꞈ yaꞈ nyi ma awˬ leh ve hpawˇ g'a leh lo lo gaˬ ve maˇ dawˇ yaꞈ nyi taˍ oˬ mehˍ maˇ gaˇ shaˍ mehˉ vawˬ g'a leh daꞈ oˬ mehˍ caˬ tsuhꞈ bawˬ suhˉ shaˍ oˇ ceh geh vawˬ caˬ leh tcuh a hoˬ dawˬ tsuhꞈ bawˬ k'awꞈ k'awꞈ dawˬ suhˉ ceh nuˇ vawˬ cawˬ leh tcuh a hoˬ ve cawˬ teˇ hpaˍ maˇ ngeh cawˬ teˇ hpaˍ maˇ chiˇ cawˬ la nyi a liꞈ hpu maˇ hk'awꞈ nyi a mehˍ hpu ngeh k'awꞈ nyi a mehˍ ve k'awꞈ tcuhˉ maˇ k'awꞈ nyi vawˬ chi lawˬ maˇ lawˬ ve geh caˬ tsuhꞈ tawˇ geh tsuhꞈ nyi geh dawˬ tsuhꞈ geh geh cawˬ sheˍ ve awˬ leh maˇ dawˇ yaꞈ nyi shaˍ gaˇ gaˬ oˬ maˇ gaˇ yaꞈ haˉ ve mehˉ vawˬ daꞈ g'a mawˬ lo. Ve suhˍ nyi nyi, cawˬ ve kaꞈ geh oˬ mehˍ cawˬ ngeh kaꞈ hkeh ce ve awˬ hpu la gaˬ lo laꞈ miˇ vawˬ cawˬ la gaˬ lo nehˬ hpaˇ chaw haꞈ yaˇ awˬ mehˍ haˉ chaw vawˬ yaˇ awˬ mehˍ ve suhˍ nyi nyi oˬ hkeh sehˉ vawˬ ve nyi ma oˬ caˬ tsuhꞈ te a liꞈ ceh geh vawˬ cawˬ leh suhˍ chi ve awˬ leh caˬ teˇ uˉ nawˬ bvuhꞈ a liꞈ dawˬ teˇ k'awꞈ nawˬ e lo gaˬ ve ve suhˍ nyi nyi oˬ hkeh sehˉ vawˬ ve nyi ma oˬ chi htaꞈ chi nuˇ ve chi nuˇ chi htaˇ vawˬ g'a ngaˬ ve kuˇ lawˇ oˬ hk'aˬ hkiˉ g'a leh miˬ htehꞈ oˇ g'a lawˬ hk'aˬ hkaˇ vawˬ miˬ maˇ g'a teˇ hpaˍ miˬ maˇ g'uˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpaˇ ve geh g'a leh shu lawˬ le ve geh g'a le vawˬ hkeh lawˬ le ve suhˍ nyi nyi oˬ hkeh sehˉ vawˬ ve nyi ma oˬ nyi dawˇ hk'aˬ hkiˉ a le nyi gaˇ vawˬ hk'aˬ yaˇ le hpu lawˬ hk'aˬ hkiˉ cawˬ leh miˬ a heh g'a lawˬ hk'aˬ hkaˇ cawˬ leh miˬ a hpaˇ ca geh g'a le shu lawˬ le nuˬ maˇ duˬ teˇ hpaˍ nuˬ maˇ duˬ kaꞈ ke sheˍ ve chi nuˇ chi htaˇ g'a nawˬ ve ceh geh g'a le hkeh lawˬ le Cawˬ le, cawˬ ve a oˬ, cawˬ miˬ ve teˇ hpaˍ, awˬ pon maˇ vawˬ leh, teˇ shiˉ maˇ vawˬ leh, hk'aˬ ve ve cawˬ yaꞈ lawˉ leh, teˇ nyi dawˇ taˍ le, teˇ nyi vawˬ dawˇ maˇ taˍ ve a, teˇ haˉ gaˬ taˍ, teˇ haˉ gaˬ maˇ vawˬ taˍ ve a leh, hk'aˬ ve ve hpawˇ mawˬ gaˇ leh, hk'aˬ ve ve hpawˇ vawˬ ceh gaˬ, chi cawˬ leh vawˬ nyi sheˍ ve awˬ meh, laꞈ chi cawˬ leh sheˍ ve awˬ meh, awˬ pon maˇ nyi mvuhˇ chi la gaˬ e ve chi shiˉ maˇ vawˬ leh nyi miˇ yaˇ lo gaˬ e ve, aˬ htoꞈ hpaˇ lo vawˬ yaˇ lawˬ le-oˬ, aˬ htoꞈ ma lo vawˬ yaˇ lawˬ le-oˬ mehˍ. Yaˇ chi chaw mvuhˇ ve a-oˬ, nehˬ chi chaw miˬ ve a-oˬ. Oˇ puˍ ma awˬ leh oˬ, k'awꞈ chaw dawˇ maˇ vawˬ miˬ ve a leh, chi shiˍ maˇ vawˬ leh, chi chaw gaˬ maˇ vawˬ miˬ ve a leh, nyi mvuhˇ maˇ chi vawˬ maˇ cuˇ cuˇ, nyi miˬ maˇ gaˬ tiˉ vawˬ maˇ hawˬ hawˬ mehˍ. Nyi mvuhˇ chi la gaˬ e ve hk'aˬ ve yaˇ chaw nuˇ tiˉ vawˬ suh ha leh, nyi miˬ chi lo gaˬ e ve hk'aˬ ve yaˇ taˇ oˬ k'awꞈ tiˉ vawˬ kaꞈ ha leh, oˇ puˍ ma awˬ leh mehˍ nyi chaw lo vawˬ dawˇ sheˍ ve awˬ mehˍ. Chi shiˍ maˇ vawˬ leh shaˍ mehˍ oˬ chaw lo vawˬ kaꞈ sheˍ ve awˬ mehˍ. Hkiˬ hpaˇ shehˍ leh caˬ lo gaˬ e ve yaˇ chaw nuˇ tiˉ vawˬ suh ha leh, laꞈ hpaˇ shehˍ leh vawˬ dawˇ lo gaˬ e ve hk'aˬ ve yaˇ taˇ oˬ k'awꞈ tiˉ vawˬ kaꞈ ha leh, mehˍ nyi g'a dawˇ vawˬ yeˬ awˬ mehˍ oˬ, shaˍ mehˍ g'a dawˇ vawˬ yeˬ awˬ mehˍ oˬ. Hk'aˬ ve yaˇ suhˉ vawˬ htaˇ yeˬ ma awˬ leh oˬ, yaˇ ve kaꞈ nuˇ vawˬ la g'a ma awˬ leh, hpiˇ le shu teˇ hpaˍ lawˬ leh zuhꞈ teˇ vawˬ hkeh teˇ hpaˍ lawˬ leh, viꞈ hpawˇ mawˬ la gaˬ e ve yaˇ chaw nuˇ tiˉ vawˬ suh oˬ mehˍ. Nyi hpawˇ ceh lo gaˬ e ve yaˇ taˇ oˬ k'awꞈ tiˉ vawˬ kaꞈ oˬ mehˍ. Viꞈ hpawˇ mawˬ ceh leh yaˇ chaw nuˇ maˇ vawˬ suh ceh lo, nyi hpawˇ vawˬ hkeh ceh la yaˇ taˇ oˬ k'awꞈ maˇ vawˬ kaꞈ ceh lo, hk'aˬ ve nyi mvuhˇ chi la gaˬ e ve hk'aˬ ve nyi miˬ hkeh lo gaˬ e ve, viꞈ hpawˇ cawˬ ha leh shaˍ hpawˇ vawˬ cawˬ ha leh, oˇ puˍ ma awˬ leh nyi dawˇ vawˬ yeˬ sheˍ ve awˬ mehˍ. Paˍ lawˬ g'a liˇ vawˬ yaˇ nehˬ ha oˬ, maˇ lawˬ g'a liˇ vawˬ yaˇ nehˬ ha oˬ mehˍ. Viꞈ cawˬ ve lawˬ yaˇ lo gaˬ e ve ngeh cawˬ maˇ lawˬ vawˬ yaˇ lo gaˬ e ve, oˇ puˍ ma k'awꞈ chaw vawˬ dawˇ maˇ hk'aw fehˍ ve oˬ, chi shiˍ maˇ vawˬ leh chi chaw gaˬ maˇ dehꞈ hk'aw nehˬ ha oˬ mehˍ. K'awꞈ chaw cawˬ leh dawˇ oˬ mehˍ, chi chaw cawˬ leh gaˬ oˬ mehˍ. Chaw mawˇ shu teˇ hpaˍ oˬ, chaw miˬ hkeh teˇ hpaˍ oˬ deh, chi hk'e taw leh mehˍ awˬ nawˉ.